Xefe de Suku Costa, Señór Francisco Colo, orgullu tebes ho Governu Sentrál ne'ebé fasilita ou apoiu motorizada rua, atu nune'e bele hakmaan servisu suku nian ho servisu administrasaun apoiu suku nian. Xefe de Suku Costa, Señór Francisco Colo mós hatutan katak governu prevee ona motorizada rua atu nune'e bele aselera servisu suku nian. Ida ba xefe suku rasik, ida ba apoiu servisu administrasaun suku nian. Maibé iha mós responsabilidade atu asegura patrimóniu Estadu nian. Apoiu governu ne'ebé maka transporta motorizada rua, sente kontente tanba bele hakmaan ami-nia servisu iha baze. Por ezemplu, ha'u hanesan xefe suku Costa. Wainhira atu vizita komunidade kada aldeia, ita presiza transporte. Kuandu ne'e transporte xefe suku bá to'o iha baze. Ida fali motorizada sira seluk atu transporta administrasaun, servisu administrasaun apoiu suku ninian. Ida-ne'e sira pesoál apoiu suku ne'e ema na'in-haat. Governu prevee para hodi aselera servisu. Ida ba xefe suku rasik, i ida ba sira ne'ebé mak apoiu administrasaun, servisu administrasaun suku ninian. Ida-ne'e atu fasilita. No ita iha responsabilidade hodi asegura patrimóniu ne'ebé mak governu prevee. Obrigadu. Xefe Suku Usita-Sae, Señór Tomás Colo mós afirma tan katak, ha'u orgullu tebes tanba Governu Sentrál fasilita ona ami transporte atu nune'e bele hakmaan servisu suku nian no servisu apoiu administrasaun suku nian. Governu, agora daudaun ita ohin akompaña, tanba ha'u, hanesan ha'u orgullu tanba foin primeira vez ami hetan motór rua, inklui apoiu suku sira mós hetan motorizada ida. Ne'e ha'u agradese no sente orgullu tanba bele hakmaan ami-nia atividades i xefe suku i ha'u-nia sekretáriu apoiu suku na'in-haat ne'e. Ida-ne'e sufisiente ona ka sei presiza? Sin, sufisiente kona-ba transporte. Tanba ami bele hetan motorizada rua atu hakmaan, hanesan ohin ha'u hatete, hakmaan ami-nia atividades, hanesan atu vizita komunidade ou bairru ne'ebé mak área rurais, ne'ebé mak estrada ladún di'ak, depois ami bele bá, i hakmaan mós ami apoiu suku sira bele hakmaan sira-nia transporte bainhira hetan konvite. Husi estúdiu APB 23 Online News, ha'u Apollo Kevin hato'o reportajen. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APB 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.